Baik, kita mulakan suratul Naml mulai daripada ayat 77. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa innahu, dan bahawasanya ia, la hudan, sungguh petunjuk, wa rahmatun, dan rahmat, lil mu'minin, bagi orang-orang yang beriman. Inna, sesungguhnya, Rabbaka, Tuhan engkau, yaqdi, ia memutuskan, bainahum, di antara mereka, bihukmihi, dengan hukumnya, wahwa, dan dia, al-aziz, maha gagah, al-alim, lagi maha mengetahui. Umi, baca semula ya. Wa innahu lahudaw wa rahmatul lil mu'minin, dan bahawasanya ia sungguh petunjuk. Maknanya, Al-Quran ini adalah petunjuk dari kesesatan. Dan dia juga adalah rahmat lil mu'minin, bagi orang-orang yang beriman. Rahmat itu kepada orang mukmin. Ya, rahmat Allah mana terhindar daripada azab Allah kepada orang mukmin. Inna rabbaka yaqdi bainahum bihukmihi. Sesungguhnya Tuhan engkau ia hukum atau ia memutuskan di antara mereka dengan hukumannya pada hari kiamat. Wa huwa azizul alim, dan dia maha gagah lagi maha mengetahui. Sama lagi ya. Fatawakkal, maka bertawakallah oleh engkau. Alallahi, atas Allah. Innaka, sesungguhnya engkau, alal haq, atas kebenaran, al-mubin, yang nyata. Ya, Baik, kita semak semula. Fatawakkal, maka bertawakallah oleh engkau, alallahi, atas Allah. Innaka, sesungguhnya engkau ni Nabi lah, Muhammad, alal haqqil mubin, atas kebenaran yang nyata. Kenapa diletakkan perkataan tawakal? Ya, tawakal itu adalah satu penyerahan yang mana tidak ada tempat bergantung yang lebih utama
melainkan hanya bergantung ke atas Allah. Dalam menyatakan kebenaran, pastinya ada rintangan yang akan menghalanginya. Sebab itu, perlunya penyerahan itu kepada Allah. Kejahatan-kejahatan yang di luar dugaan sentiasa ada di keliling. Sebab itu, bertawakal atau berserah kepada Allah itu penting. Kita juga, sebagai umatnya, belajar daripada Al-Quran, yang mana Allah mengajarkan Rasulnya, supaya berserah diri kepada Allah. Itulah penyerahan yang betul. Jadi kita juga yang mengikut jalan itu. Jangan kita menyerahkan diri kita kepada selain Allah Ta'ala. Berserah diri kepada benda, kepada tangkal azimat dan sebagainya. Itu adalah penyerahan yang menyimpang. Oleh itu, perbetulkan tawakal itu atau penyerahan itu kepada Allah. Sebab Allah itulah pencipta kita, pencipta makhluk. Maka, itulah tawakal yang tepat dan benar. Baik, sama lagi ayat yang ke-80. Innaka, sesungguhnya engkau. Sesungguhnya engkau. La tusmi'u, tidak dapat engkau memberi dengar. Tidak dapat engkau memberi dengar. Al-mauta, akan orang-orang yang mati. Wala, dan tidak dapat tusmi'u, engkau memberi dengar. As-summa, akan orang yang peka. Ad-du'a, akan seruan. Iza, apabila walau telah berpaling mereka. Mudbirin, orang-orang yang membelakang. Ayat 81. Wa ma anta, dan tiada engkau. Bihadi, yang dapat memimpin. Yang dapat memimpin al-umyi, akan orang yang buta. Dari dolalatihim, kesesatan mereka. In, tiada. Sebab ada illa depan dia, sebab itu in tu makna tiada. Kalau tak in, makna jika. In, tiada. Tusmi'u, engkau dapat memberi dengar. Engkau dapat memberi dengar. Biasa kalau kita jumpa fi'il mudhari' macam ni, tusmi'u, baris dhamma mulanya. Iaitu berarti fi'il mudhari' 4 huruf. Jadi 4 huruf tu daripada perkataan alif, sin, mim, ain. Penambahan alif. Asalnya sin, mim, ain. Sami'a. Tapi tengok mudhari'nya. Kalau mudhari'nya bermula dengan dhammah, dia bukan daripada sami'ah. Tapi berasal daripada asma'a. Wazan af'ala. Sebab itu mudhari' kalau af'ala mesti yuf'ilu. Kalau asma'a yusmi'u. Jadi kalau perkataan 3 huruf sami'ah, itu makna lazim saja, telah mendengar ia. Sami'ah, telah mendengar ia. Jadi bila asma'a, tak boleh makna telah mendengar ia. Telah
mendengarkan ia. Atau dalam mudhari' sini, engkau dapat memberi dengar. Ya. Itu daripada wazan apa? Asma'a. Yusmi'u. Kemudian ya tukar jadi ta, tusmi'u. Sambung ya. Illa melainkan man orang yang yu'minu ia beriman. Macam ni pun berasal daripada 4 huruf. Sebab awalnya dhammah. Ia beriman. Madinya amana. Ya, panjang. Amana. 2 harakat. Jadi 4 huruf. Bi ayatina dengan ayat-ayat kami. Fahum maka mereka muslimun orang-orang yang berserah diri. Orang-orang yang berserah diri. Baik, saya masuk mula ayat 80. Innaka la tusmi'ul mauta. Sesungguhnya engkau tidak dapat engkau memberi dengar akan orang-orang yang mati. Engkau ni siapa? Engkau Nabi. Jadi Allah memberitahu kepada Nabi, wahai Muhammad, engkau sendiri tidak dapat memberi dengar orang-orang yang mati. Orang yang dah mati dah terputus daripada kalangan orang yang hidup. Sebab itu Nabi sendiri pun dia tak dapat memberi dengar orang yang sudah mati. Tapi Nabi dapat mendoakan orang yang sudah mati. Ya. Habis bagaimana orang membacakan talqin di kuburan, yang mana dia juga seolah-olah mengajar orang yang sudah mati. Sedangkan orang sudah mati tak dengar pun apa yang kita sebut. Jadi apa alasannya mereka? Oh tak, kita ni mengajar orang yang hidup. Dia kata mengajar atau memberi peringatan kepada orang yang hidup. Jadi mereka juga faham bahawa orang yang mati itu dah tak mendengar lagi. Jadi buatlah kelas atas kubur untuk bagi dengar orang hidup. Itu kelas talqin namanya. Sebab itu alasannya untuk memberi pengajaran orang hidup. Kan? Itu maksudnya macam tu. Jadi itu mana hubungan di antara orang mati dengan orang hidup. Tidak ada hubungan lagi. Kecuali apa? Orang yang hidup ni mendoakan kepada orang yang mati. Wahai Muhammad, sesungguhnya engkau sendiri tidak dapat memberi dengar akan orang-orang yang mati. Wala tusmi'u summat du'a. Dan tidak dapat engkau memberi dengar akan orang yang peka ad-du'a akan seruan atau panggilan. Maknanya Nabi Muhammad panggil orang yang peka. Orang peka tak dengar. Macam itulah dengan orang yang mati. Orang mati tak dengar. Apabila orang yang peka ni iza wallau mudbirin, apabila telah berpaling mereka orang-orang yang membelakang. Apa maksudnya? Maksudnya kalau orang peka tu pandang belakang, kita kat belakang dia, kita terpekik, terlolong, dia buat dono jelah. Dia tak akan dengar. Tapi kalau kita depan dia, mungkin dengan isyarat-isyarat tu dia faham. Sebab dia pandang kita. Ini bila mudbirin membelakangi kita, artinya kita panggil terpekik terlolong pun dia tak dengar. Itu maksudnya. Jadi sebenarnya hakikat ini diibaratkan sebagai orang yang kafir ni diperumpamakan sebagai orang yang sudah mati. Orang yang peka. Nabi bagi pengajaran macam mana pun mereka tak nak dengar. Macam tersebut dalam surah Al-Baqarah, anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Sama ada engkau ya Muhammad, engkau beri ancaman kepada mereka atau tidak engkau beri perancaman,
mereka tidak beriman. Sawa'un alaihim, sama sahaja atas mereka. Itu maksudnya ayat ini. Jadi diperumpamakan orang yang kafir itu macam orang yang sudah mati, macam orang yang sudah pekak. Tak ada artinya. Nabi terpekik terlolong pun mengajak mereka tak ada artinya. Itu maksudnya. Wa ma anta, dan tiada engkau ni Nabi lagi, bihadil umji, yang dapat memimpin orang yang buta, andolalatim, dari kesesatan mereka. Orang yang dah buta, dah terlajak, Nabi tidak akan dapat memimpinnya. In tusmi'u, jika engkau tiada engkau dapat memberi dengar, ila man yu'minu bi ayatina fa muslimun, melainkan orang yang ia beriman dengan ayat-ayat kami, maka mereka orang-orang yang berserah diri atau muslim. Yang mau mendengar pengajaran Nabi SAW, siapa? Dia yang mau beriman dengan ayat-ayat Allah. Dia yang mau jadi muslim atau berserah kepada Allah. Itulah yang akan mau mendengar panggilan atau seruan Nabi. Kalau orang kafir jangan harap. Orang kafir ni yang diibaratkan sebagai orang yang dah mati, orang peka, orang buta. Apa surah Baqarah? Sumum, bukumum, umyum, fahum la yarji'un. Ingat tak? Sumun orang peka, bukmun orang bisu, umyun orang buta. Fahum, maka mereka la yarji'un, tidak mereka kembali. Mana mereka tak akan kembali kepada kebenaran. Dia terus dalam kesesatan mereka. Itulah diperumpamakan Allah macam orang peka, orang bisu, orang buta. Tak akan mereka nak dengar seruan Nabi. Yang mau dengar siapa? Yang nak beriman dengan ayat-ayat Allah, yang nak jadi orang Muslim, itulah yang mau dengar panggilan Rasul atau seruan Rasul. Baik, sama lagi. Ayat yang ke-82 Wa iza, dan apabila. Waqa'a, telah terletak ia. Telah terletak ia. Bracket jatuh. Al-qaulu, oleh perkataan. Akhrajna, telah kami keluarkan. Lahum, bagi mereka, dabbah, binatang yang melata. Minal ardi, daripada bumi. Tukallimuhum, ia berkata-kata kepada mereka. Anna, bahawasanya. Anas, manusia. Kanu, adalah mereka. Bi ayatina, dengan ayat-ayat kami. La yuqinun, tidak mereka yakin. Baik, saya semula Wa iza waqa'al qawlu alaihim, dan apabila telah jatuh ia oleh perkataan atas mereka.
atau bahasa lain apa, telah terletak ia perkataan atas mereka. Maksudnya di sini ialah perkataan itu perkataan azab dari Allah. Bila sudah terletak atau berlaku mengenai mereka, ahrajna, telah kami keluarkan, alaihim, atas mereka, dabbah, binatang yang melata, minal ardi, daripada bumi, tukallimuhum, ia berkata-kata kepada mereka, anan nasa, bahawasanya manusia, kanu, adalah mereka, bi ayatina, dengan ayat-ayat kami, la yuqinun, tidak mereka yakin. Mana binatang yang melata akan wujud keluar dan boleh berkata-kata, mengatakan bahawa ke manusia, mereka tidak, bahawasanya manusia, mereka tidak yakin dengan ayat-ayat Allah. Ya. Ini Allah sendiri yang memberitahu. Ya, bila berlaku azab atau menimpa azab ke atas mereka, binatang yang melata di bumi pun boleh bercakap, mengatakan manusia ini tak yakin, tak yakin dengan ayat-ayat Allah. Allah bagi tahu. Wa yauma, dan pada hari, nahsyuru, kami kumpulkan, nahsyuru daripada perkataan yang kita sebut selalu mahsyar, padang mahsyar. Tapi itu padang tempat berkumpul, mahsyar. Mahsyarun, isi makan, tempat berkumpul. Nahsyuru, kami kumpulkan, min kulli, daripada tiap-tiap ummatin, umat, faujan, segolongan, mimman, daripada orang yang yukadzibu, ia mendustakan. Tengok fi'il mudhari' ini, yukadzibu, daripada perkataan ya kazzaba, 4 huruf. Kan 4 huruf ni ada 3 bentuk. Satu, ya af'alah. Macam tadi kita jumpa yang atas tadi, ya, wazan af'ala, asma'a, ya. Yang kedua, wazan ada sabdu tengah, kazzaba. Fa'ala wazannya, fa'ala ada sabdu. Sebab itu dalam memberi makna 4 huruf ni, kita kena maknakan yang melampau. Contohnya daripada makna dusta, jadi makna ia mendustakan. Kazzaba yukazibu. Sebab itu dia mula dengan dhammah. Jadi bila fi'il mudhari' mula dengan dhammah, itu berasal daripada 4 huruf. Kazzaba yukazibu. Ya. Maknanya ia mendustakan. Bi ayatina, akan ayat-ayat kami. Fahum, maka mereka yuzaun, mereka dikurung. Atau bracket dibagi-bagi. Nanti saya terangkan. Baik, saya masuk semula. Wa yawma nahsyuru min kulli ummatin faujan. Dan pada hari ini, pada hari kiamat, yang mana nahsyuru, kata Allah, kami kumpulkan min kulli ummatin, daripada tiap-tiap umat. Kita ni, banyak umat, di muka bumi ini. Allah, kata kami kumpulkan daripada tiap-tiap umat, faujan, satu golongan. Satu golongan.
mimma yukadzibu bi ayatina, daripada orang yang ia mendustakan akan ayat-ayat kami. Jadi tiap-tiap umat akan Allah ambil golongan yang mendustakan ayat-ayat Allah. Umat Nabi Musa contohnya, Allah ambil siapa yang mendustakan ayat-ayat Allah. Umat Nabi Muhammad, siapa yang mendustakan ayat-ayat Allah. Semua dikumpulkan satu kumpulan. Wahum yuzaun, maka mereka dikurung. Dalam satu makna, mereka dikurung. Artinya mereka akan dikurung. Satu tempat. Berlainan dengan yang lain. Dan satu makna juga boleh makna dibagi-bagi. Dibagi-bagi ni dalam kelompok-kelompok itu. Jadi dalam tiap-tiap umat tu mesti ada satu kelompok pendusta agama. Mendustakan ayat-ayat Allah. Itu besok akan ditapis oleh Allah Ta'ala. Mereka akan dikeluarkan daripada umat itu atau kumpulan itu. Baik, sama lagi ayat yang selanjutnya, iaitu ayat yang ke-84. Hatta, sehingga. Iza, apabila. Ja'u, telah datang mereka. Qala, telah berkata ia. Akazzabtum, adakah telah mendustakan kamu? Adakah telah mendustakan kamu? Bi ayati, akan ayat-ayatku. Tengok akazzabtum tu atau adakah istifham. Kazzabtum tu daripada ini madi, kazzaba. Tum tu domir lah daripada madi tu. Tum tu na tu domir daripada fi'il madi tu. Jadi dia punya asal kazzaba tu lah. Kazzaba mudhari'nya yang atas. Yukazzibu. Adakah telah mendustakan kamu bi ayati, akan ayat-ayatku? Walam tuhitu. Walam dan tidak. Tuhitu, kamu meliputi. Kamu meliputi biha dengannya. Ilman, pengetahuan. Amma, atau apakah yang. Atau apakah yang. Ammaza tu ada dua perkataan. Satu atau apakah. Am atau. Am tu atau. Maza itu apakah yang. Jadi disambung jadi ammaza. Macam tu Kuntum adalah kamu. Ta'malun, kamu kerjakan. Ayat 58. Wa waqa'a, dan telah tertimpa ia. Al-qaulu, oleh perkataan. Alaihim, atas mereka. Bima, dengan sebab apa yang. Zolamu, telah zalim mereka. Fahum, maka mereka. La yantikun,
tidak mereka boleh bertutur. La yantikun, tidak mereka boleh bertutur. Siapa semula? Wa yauma nahsyuru min kulli ummat, bukan, bawah lagi. Hatta idza ja'u, sehingga apabila telah datang mereka. Qala, telah berkata ia, akazabtum bi ayati, adakah telah mendustakan kamu akan ayat-ayatku. Datang di sini ialah datang hari hisab, hari berperhitungan. Telah berkata di sini ialah Allah. Ya, Allah akan berkata kepada mereka, ya, adakah telah mendustakan kamu akan ayat-ayatku? Walam tuhitu biha ilman, dan tidak kamu ya meliputi dengannya akan pengetahuan. Nah, itu satu soalan. Ya. Maknanya, orang-orang yang mendustakan ayat-ayat Allah ini, sedangkan mereka ini ya tidak ada pengetahuan tentangnya, tapi mereka dustakan. Mereka tak tanya alim ulama. Mereka buat penilaian sendiri. Ya. Kalau zaman Nabi, tentulah orang-orang musyrikin ini ya, yang tidak ya, mau faham tentang wahyu Allah ini. Sajalah mereka reka-reka. Mereka dustakan. Ya, kalau umat Muhammad bagaimana? Ya, umat Muhammad yang Islam. Tapi mereka juga mendustakan ayat-ayat Allah. Mereka tak punya pengetahuan. Dia bukan sebagai alim ulama. Ya, dia ada alim ulama, tapi tak nak tanya ya kepada alim ulama yang mengetahui tentangnya, tentang ayat-ayat Allah. Mereka hanya ya gunakan logik mereka. Ya, kalau hukum Islam dijalankan, ya potong tangan dijalankan di negara kita ni, habislah semua orang tak ada tangan. Ya. Jadi, ya berbagai-bagailah mereka meremehkan hukum-hukum Allah. Sedangkan mereka tidak punya pengetahuan tentang ilmu Allah ini, tentang agama Allah ini. Tapi mereka banyak mendustakan ayat-ayat Allah ini. Ya. Oh, Islam ni tak sesuai. Ya. Tempat kita ni tak sesuai sebab kita berbilangan, kita masyarakat majmuk, berbilang kaum, ya, tak sesuai. Perkataan-perkataannya adalah perkataan mendustakan Allah. Ya, mendustakan ayat-ayat Allah. Artinya macam Allah tak tahu yang kita bermasyarakat majmuk. Ya, padahal diam itu lebih baik daripada kita mengatakan demikian. Ya. Itu. Ammaza kuntum ta'malun. Atau apakah yang adalah kamu kerjakan? Ya, apa yang kamu telah kerjakan itu. Ya, bila datang hari perhitungan nanti, Allah akan dakwa. Ya, dakwa, ya, pertama mendustakan ayat-ayat Allah. Yang kedua, apa yang kamu kerjakan. Wa waqa'al qawlu, dan telah tertimpa ia oleh perkataan. Perkataan di sini kau tafsir dia azab. Ya, azab tu berlaku, tertimpa. Nah, itu perkataan azab daripada Allah. Tertimpa ke atas mereka. Bima zolamu, dengan sebab apa yang telah zalim mereka. Ya, dengan sebab apa? Perbuatan zalim mereka. Wahum la yantikun, maka mereka tidak boleh bertutur. Maka mereka boleh bertutur. Mereka tidak akan dapat boleh bertutur apa-apa nanti. Itulah mahkamah Allah Ta'ala. Jadi, mahsyar nanti, ataupun yaumul hisab, pada hari perhitungan.
Baik, ayat selanjutnya. Ayat yang ke-86 ya. Alam, adakah tidak? Yarau, mereka lihat. Anna, bahawasanya kami. Ja'alna, telah kami jadikan. Al-laila, akan malam. Liyaskunu, supaya mereka beristirahat. Supaya mereka beristirahat. Fihi, padanya. Wan nahar, dan siang. Mubasiroh, yang menerangi. Inna, bahawasanya. Fi zalika, pada itu. La ayat, sungguh jadi tanda-tanda. Li kaumin, bagi kaum. Yu'minun, mereka beriman. Simak semula ayat 86 ini. Alam, adakah tidak? Yarau, mereka lihat. Anna ja'alna layla yaskunu fi. Bahawasanya telah kami jadikan akan malam, supaya mereka beristirahat padanya. Wan nahar mubsirah, dan siang yang menerangi. Maknanya, ya, Allah jadikan malam ikut fitrahnya, supaya kita dapat berehat daripada kepenatan siang hari. Dan siang Allah jadikan terang benderang, menerangi. Mana terang benderang? Supaya ya, kamu mudah untuk berusaha ya, melalui kehidupan kamu. Menempuh kehidupan kamu. Jadi, ya, artinya, kalau seseorang itu, ya, malam itu mereka dapat beristirahat, dan siangnya mereka bekerja. Yaitu adalah fitrah. Ya, fitrah yang ada dalam Quran. Tapi seandainya pada malam hari dia kerja, siang baru dapat rehat, itu dah melanggar fitrah. Ya. Tapi seandainya itulah ya, rezeki mereka, ya, mereka bekerja pada waktu malam dan siang dia beristirahat, ya, tak ada salahnya. Yaitu rezekinya. Tapi ya, di situ dia melanggar fitrah. Mana rehat pada siang hari sebenarnya. Ya, tak sama dengan waktu malam. Ya. Itu bezanya. Inna fi zalika la ayatin liqaumin yu'minun. Bahawasanya pada itu sungguh jadi tanda-tanda bagi kaum mereka beriman. Kejadian malam dan siang ni pun dah cukup dah kalau nak beriman dengan Allah. Ya, kenapa ada siang, kenapa ada malam? Ya, fikirkanlah siang dan malam itu pun dah cukup dah. Ya, orang boleh beriman dengan Allah kalau nak beriman. Ya, kalau keras hati juga ikut kata syaitan, oh ini semua terjadi dengan sendiri. Habislah. Ikut kata syaitan. Nah, tak ada siapa ciptakan, ini terjadi dengan sendiri. Kita mati habis. Macam tu. Tak ada apa-apa soalan. Tak ada tanggungjawab. Itu kata syaitan. Kalau kita ikut kata syaitan, habislah. Ya. Maknanya sesatlah kita, kehidupan kita. Baik ya, kita sampai ayat yang ke-86 dulu. Kita tangguhkan, akan datang kita sambung lagi. Dan kita sambung dengan kuliah yang kedua, atau yang selanjutnya, iaitu pelajaran soroh kita. Ya, kita selesaikan latihan yang diberi. Ya. Sekejap. Baik, sampai
bilangan berapa tu? 39. 39. Tahu. Ini tak punya tak? Tak tahu sabunya. Oh, bisa. Tengah cari. Bunyi burung. Ha? Bunyi burung. Tak tahu sabunya ni. Sekejap ya, nak cari. Okey, yang lain boleh buka sabunya. Tu yang lain boleh buka . 39 ya. Ke-9 bab Tasrifun Naqis. Hari tu Multawi. hari tu silap ya. Ada sebut. Patutnya Tasrifun Multawi ya. Kenapa Multawi? Sebab ya awal tu silap tajuk tu ya. Betulkan ya. Multawi. Multawi ni mana melipat. Maknanya awal mu'tal, akhir mu'tal. Jadi awal mu'tal, akhir mu'tal. Itu dikatakan multawi. Jadi tajuknya betulkan, ini silap ni ya. Okey, kita teruskan. Contoh yang dibagi ialah waro, yuwari, muwarotan, wiroan, wari, latwari, muwarin, muwaron, muwaron, wuriya, yuwaro. Mana yang menyembunyikan. Sekarang kita buat tamrin waza. Cuba buat waza. Waza. Lagi. Yuwazi. Muwazatan. Wizaan. Lagi. Amar, nahi. Wazi, la tuwazi. Lagi. Muwazin, muwazan. Lagi. Muwazan. Lagi. Wuzia, yuwaza. Ya, itu makna berhadapan ya. Nombor 2, makna menyempurnakan. Wafa, wa alif fa ya, wafa. Cuba buat madhi mudhari masdar. Wafa, yuwafi, muwafatan. Okey. Wifaan. Okey. Wafi, la tuwafi. Okey. Muwafin, muwafan. Okey. Muwafan, muwafan. Ya. Wufiya, yuwafa. Ya, wufiya, yuwafa. Itu untuk majhul ya. Makna menyempurnakan. Nombor 3, wa alif lam ya. Wa la makna bertolong-tolongan. Cuba buat madhi mudhari masdar. Wala, yuwali, muwalatan, wilaan. Wali, la tuwali. Muwalin, muwalan. Muwalan, muwalan. Lagi. Wuliya, yuwala. Okey, maknanya ya bertolong-tolongan. Yang keempat, wa alif sin ya, mana menolong
Mana menolong? Wasa. Wa alif sin ya. Wasa. Cuba buat. Wasa. Wasa, yuwasi, muwasatan, Okey. wisaan. Ya. Wasi, la tuwasi. Lagi. Muwasin, muwasan. Lagi. Muwasan, muwasan. Lagi. Wusia, muwasa. Ya, wusia yuasa. Okey, nombor 5 ya, makna bersahabat. Wa alif ho ya wa ho. Nah, cuba buat wa ho. Waho, yuwahi, yuwahotan, wihoan. Ya. Wahin, la tuwahi. Lagi. Muwahin, muwahon. Ya, lagi. Muwahon, muwahon. Ya. Wuhia, yuwaho. Ya. Baik, kita tengok pada makna pula. Kita ambil yang nombor 1, iaitu berhadapan. Cuba kita buat mengikut wazan berhadapan. Cuba buat. Madi. Telah berhadapankan ia. Telah berhadapan ia. Mudhari. Ia berhadapan. Ia berhadapan. Masdar. Berhadapanan. Berhadapan dah lah. Berhadapanan. Macam tak kena. Berhadapan. Okey. Kemudian amar. Berhadapanlah oleh engkau. Berhadapanlah oleh engkau. Nahi. Jangan engkau berhadapan. Jangan engkau berhadapan. Isim fa'il. Yang berhadapan. Isim maf'ul. Yang dihadapan. Yang dihadapankan. Yang dihadapankan. Okey. Isim fa'il, isim maf'ul. Makan, zaman. Tempat berhadapan, masa berhadapan. Tempat berhadapan, masa berhadapan. Madi majhul. Telah dihadapankan ia. Telah dihadapankan ia. Okey. Mudhari majhul. Ia dihadapankan. Ia dihadapankan. Ya. Okey. Itu dalam segi makna ya. Makna mumtaz lah. Semua boleh dengar tadi. Ya. Wakil kita baca. Jawab. Artinya betul. Ya, dia ikut contoh tu lah. Itu wazan untuk multawi. Ya. Artinya dalam bab multawi ni yang last sekali lah. Dalam pelajaran bab fa'ala yufa'ilu. Ya. Dan akan datang yang ke-40 ni tasriful mudha'af. Ya, bab dia dah masuk 5 huruf, iaitu tafa'ala ya tafa'alu. Tapi saya letak wazan asal. Tafa'ala ya tafa'alu, tafa'ulan tu wazan asal. Tapi yang kita perlu perbuat ni ialah wazan tasyaddada. Ya, tasyaddada, wazan pada tafa'ala. Jadi yang kita nak ikut ni bukan tafa'alanya tapi ikut tasyaddada. Yang saya hantar tu. Kemudian ada latihan-latihan tu yang berbentuknya sama. Ya, ada sabdu dia. Itu dikatakan ya, ada sabdu. Ya. Tasyaddada, tasabbaba. Dia ada sabdu dia. Itu untuk 5 huruf disebut sebagai khumasi. Jadi mudah-mudahan kita dapat membuat latihan tu, insya-Allah. Dan itu saja kuliah untuk hari ini. Dan yang tak dapat hadir hari ini bolehlah ikutkan rakamannya, insya-Allah ada rakamannya. Dan kita sudahi dulu ya dengan doa dulu. Sadaqallahul azim wa sadaqar rasul.